أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, кегийчу наха хаттарш до вайга, гуттар а ю-ю хоьтту, жоп ца делча. ГӀиллакхах, Ӏадатах, Ӏедалах дийцахьара, тӀаккха доттагӀий, накъостий бохучун юкъахь хӀун башхалла ю боху дийцахьара. И хӀуманаш тахана вай бух бу иза, ца хууш хьалакхуьуш кегийрхой хилар, и бергало ю, и вай лазам бу. И бахьана долуш, лаамаза хӀара болх тӀе а лоцу вай, хӀокху хьалха ваха а хуьлуш, дийца а дуьйцу вай вайшна Дала деллачуьнца. АлхьамдулиллахӀ, бакъдерг дийцича, Дала вай диканиг де, вониг ма де олуш шу хилар шен дукха деза уммат ду аьлла къастийна ду. ТӀаккха шен бух ларбар а, шен къоман динца догӀуш долу гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла лардар вайна тӀехь декхар ду, билгалдаьккхина а долуш, шариӀато тӀедиллина а долуш. Тахана и вай гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла, Ӏадат чӀогӀа хиларна шен заманца, диснера вай, кхидолу къаьмнаш санна дӀа ца уьйш, пис ца долуш, царна кӀел ца доьлхуш, тӀаьхьа хьалца дуьйна а царна дуьхьал тийсалуш, вешан бух ларбан гӀерташ. Оцо белла бара вайн и ницкъ, Делера и баххаш хиларна, Дала вайна гӀо деш латтийна хьадалийна ду вай. Оцу тӀера вай дӀадаьхчи, тӀаккха царна карадерзо вайх тайнигаш ян аьтто болу церан. И хаа а хууш, вайн юкъера вай гӀиллакх-оьздангалла, Ӏадат, ларам, вай сийлахь мел дерг дохош дӀадоккхуш бу уьш, мотт дӀабаккхарехула уггар хьалха. ШолгӀа меттазлонаш язйош, телевизораш чухула массанхьа эвхьазлонаш гойтуш. ТӀаккха кегийчарна дуьйцуш дерг кӀезиг ду, цундела царна ца хаьа. Тхо кегий долуш, кегийчу нахана хатта а эхь хетар долуш долу, массарна хууш долу хӀума. Хи чуьра чӀерашна а хууг, хьуна хӀунда ца хаьа бохуш долу хӀуманаш дара уьш. Тахана уьш хоьттуш хилча, уьш хууш ца хилар а го, шолгӀа дона уьш гӀелбина хилар а совнах царна хьоьхуш ца хилар а го. ТӀаккха Ӏа ца ло, оьзда вай къам, вай сийлалла, вай цӀендерг дохош хилчи, юьстахваьлла бен ца хеташ Ӏаш берш санна Ӏа ца валло-кх со масала. Я кегийчу наха вита а ца вуьту, хеттарш а до. ГӀиллакх уггар хьалха вай нохчийн къомо олуш ду, ялсамани чуьра ара а даьлла, ша долуш шеца волчуьнца юха итт стаг а эцна, зуда а эцна, ялсамани чу гӀур долуш ду. ГӀиллакх вайн ма хаьара, Делан пайхамарш, Делан салам хуьлда царна, цара вахьдиссийна хьакхачийна ду вай гӀиллакхаш. Вай маттахь аьлча, гӀийла лакхе, гӀелонца хьайна гӀело ярца, кхечун ларам барца сийца лакхавалар, иштта маьӀна ду цуьнан. ГӀийланиг хьалаваккхар, цуьнга хьажар. ГӀиллакх ду, воьдуш-вогӀуш стаге вистхилар, салам далар, суьйре дика яр, хьажа хӀума дуй алар. ТӀаккха болх беш волчуьнга мере хуьлу хьан, берте хуьлу хьан алар, ялта лелош волчуьнга хьоькъуьйлу хьан алар, даьхни лелош волчуьнга доьбийла хьан, мангал хьокхуш волчуьнга гӀоза даа ворг хуьйла, вогӀучуьнга марша вогӀийла, воьдучуьнга Ӏадика йойла, марша гӀойла, некъ дика хуьйла. Уьш ду гӀиллакхаш, дийцина а вер вац, дуккха а ду уьш, уьш лардан дезаш, ала дезаш ду. Далла везийла, марша вогӀийла. Иштта олуш дерг а хаза хӀума, хаза дош сагӀа ду аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хаза дош аьлча стага дог кӀадло. Тахана могуш-паргӀат хаттар чӀогӀа хаза хӀума ду вай къоман. ТӀаккха чуьнниг хоттий, да-нана хоттий, хаххо стеган дог кӀадло. И шадерг хьаькхина дӀа а даьккхина, хӀун ду цигахь баха буьйлабелла? Оцу дашца тӀом беш волу 30 шо хан ю. ХӀун ду цигахь аьлча, хӀун мичахь, ахь цхьанхьа вахийтина вара со? Я тхов тӀе ваьккхина ца гучуьнга хоттуш ду иштта, хӀун ду цигахь боху? Я цхьанхьа вахийтинчуьнга хьан веача хоттуш хӀума ду иза? Цхьа до къуй санна, цхьа блатной хӀума санна ду, хӀун ду цигахь? Уггар хаза, экаме, юкъаметтиг еш долу, дог кӀаддеш долу, марзо луш йолу могуш-паргӀат хаттар дохош. ТӀаккха масе ду гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохош. ГӀиллакх иштта ду. ГӀиллакх лелош верг стаг ву, воцург жӀаьла ду аьлла вай дайша. ГӀиллакх лелош воцуш, маьттаза лелаш верг сийсаза веза кегийчу наха шаьш. Шайца нисо а ца веза, шайца дӀахӀиттийта а, охьаховшийта а ца веза. ТӀаккхий бен шайн меттиг царна хуур дац. Ӏадат бохург и нохчийн къоман къанун, закон ду иза. Масала, олу вай, оцу стеган иштта догӀна, хӀинца аьлча, къоман Ӏадат олу-кх вай. ТӀаккха дерриге а вай баххаш чу далош, къоман дахар чу далош дерг, цунна кӀелахь дерг ду Ӏадат, корта бу иза. Хьарбой дош дуй бохуш хабарш дуьйцу, туркойн дош ду боху, кхечарна дӀалуш Ӏаш цхьаберш бу кинчикаш язъеш. Мел долу дешнаш нохчий дӀалуш. Нохчий къомера хьаэцна дукха дешнаш ду, дукха къаьмнашкахь. Кавказехь ду, Ӏарбашкахь ду, туркашкахь ду, гӀазкхашкахь кхин дукха ду. ХӀокху Европехь кхера ду. ХӀунда Нохь-пайхамар шира мотт бу хӀара, Ӏалайхиссалам. Ӏадат Ӏарбаша леладо, кхин дукха ду Ӏарбашкахь дешнаш, масала, ала. Ширк, ширкъа, бидӀат, боьхьаш йогӀу хӀума, барз, барзах валлар, барз болу меттиг. Мархьаба, мархьокхуш хилла, мархьал куьг лоцучу меттина дина далий, марша вахьа олий, куьг лоцучу меттина. Уьш дуккха а ду дийца. Иштта тахана кхечара дӀаэцна а ду вайн дешнаш шорта. Уьш дӀадоькъуш Ӏаш бу тахана. Шаьш дика болх бо а бохуш нохчийн къоман зулам деш. Жайнеш, жаргарш, кинчаш ара а хоьцуш. Ӏадат Ӏар де атта боху маьӀна ду цуьнан. Ӏардар атта, дикадар, нисдар. Иштта Ӏадат цунах эр ду вай доцца. Ӏедал аьлчи, Ӏедал иза Ӏарбой дош ду. Сан хетарехь. Делахь цунах дерг аса дийцича цхьаберш эсар бац. Дашах аьлча боху вай. Ӏедал нийсо боху маьӀна ду. Оцу Ӏадат, оцу Ӏедало нийсо боху дош кӀелдаьхьна вай, собаро салмат боху дош кӀелдаьхьна вай, масала, Ӏарбийн матто кӀелдаьхьна дешнаш ду шорта. Масалш дала вай, далийна ши-кхоъ санна. ГӀазкхийн матто кӀел муха даьхьна вай дешнаш дуккха, иштта дӀадоккхуш ду хӀара къам. Вешанаш доллушехь, церан дешнаш вай лелийча ду вайн новкъа дерг. ТӀаккха Ӏадат, Ӏедал нийсонан бохуш цуьнан коьрта маьӀна нийсо бохург ду. ГӀазкхичух, мостагӀчух, монголичух Ӏедал ала мегаш дац. Нийсо бохург ду иза. Ӏадда ала деза цунах, Ӏадд. ТаӀзар ду иза. Цара дахьаш дерг, цара латтош дерг. Ӏедал ша нийсо боху маьӀнехь ду. Вай маттахь аьлчи, Ӏедал бохург нийсо бохург ду иза. ТӀаккха нагахь санна гӀазкхий, кхечерий Ӏедал ца бохуш, церан власть ала мегар ду, церан пачхьалкхе ала мегар ду, церан закон ала мегар ду. Ӏедал алар дац нийса. Иштта доцца аьлла дуьтур ду вай кхо дош. ШолгӀа доттагӀа, накъостий. Накъостий бу хьоьца балхахь берш бу, хьоьца доьшуш берш бу. Хьоьца эвла юккъахь пхьоьханахь цхьаьна кхеташ берш накъостий бу уьш, берриш а. Цаьрца дика хила веза ву, гӀиллакхе хила веза ву, хьан уьйр марзо йолу, хьан гергарло долу нах бу уьш. Хьан юкъаметтиг йолу нах, накъостий. Оцу накъосташна юккъахь тӀаккха шу вовшийн девзаш карош ву и доттагӀа. Хьанна-хьанна а карош вац. Вай баккхийчара олура, доттагӀа Делера совгӀат ду, хьанна-хьанна а Дала луш вац и олий. ДоттагӀа мила ву аьлчи, хьан меттана хьан гӀуллакх тӀе а лоцуш, шен са дӀалур долуш, массо а хӀуманна тӀехь хьо шера хьалха а воккхуш, хьо тола а веш верг. Хьо вуй, ваций ца бохуш, хьуна хуур ду, даций ца бохуш, доггах хьан вешел хьуна уллера хуьлуш верг ву иза. Вешел уллера муха ву? Цхьа ваша воккха ву хьан, я важа жима ву хьан, цу шинца хьо оьхьаза вац. Хьайн дерг дийца меттиг, аьтто бац хьан вежаршца. Оцу доттагӀчуьнга дийца хьан аьтто бу. Я хьайн безамца хуьлу иза, я доьзалца хуьлу и. Йозучун юкъаметтиг, вежаршка иза бехина ма дац вайна юкъахь, бехке ду и хӀуманаш. ТӀаккха доттагӀчуьнга ахь хоьцций, вогуш воцуш, дӀадуьйцу ахь иза. И ву и дагара дуьйцуш верг. Шен доттагӀа Дала веллехь, цунах дозалла дан деза. Массарах а дона накъостех доттагӀий бакъа ца деза. ДоттагӀа сийлахь ву, тӀаккха Далла гергахь, къоман гергахь, хьан дахарехь хьуна дона дика гӀортор ю иза, тешаме йолуш. ДоттагӀа боху. Иштта оцу тӀехь оцу хаттарна доцца жоп делла дуьтур ду вай. Шу Ӏадика йойла, марша а Ӏойла шу. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.